taampu ya anga na ede misi fu na marketing fu Digicel. En tide den be abi wan persconferentie pe enseefi o booko booko en gi wi san a persconferentie ya e houdt in. Fa ai go, mevrouw? Ai go bun, gaantangi fu gi mi a okasi fu taki nanga den sma fu Sranan. Wel, a okasi ben de dati Digicel de 12 yali in Sranan kaba, tapu 29 november. Na 12 yali san Digicel e du moi sani. San u tyai telefoon go gi den sma ini busikondre tu. En natuurlijk te i verjaar, dan wan feest mu de. En dati na a feest e bigin tide. San u e du, taki u abi wan promotie, dati ala sma san e waarderen op wan 30 SRD, den kan wini wan dyari. En daarom u e taki ala sma, ala Sranan sma kan wini wan dyari ini a nyun yali. San den mus du, den kan waardeer op 30 SRD of moro, omen den wani, of den kan seni wan sms go na 2727, dan den kan wini wan dyari, en a dyari de na in Suri Village, in Paramaribo Noord. Ini den 12 yali, san Digicel sa taki, ya, dati be de wan 12 yali ini Sranan? Wel, so furu sani san u du, u tyari omen nyun technologie kon na Sranan. U sorgu taki presi pe sma no be abi telefoon bifo, dati den kon kisi telefoon. U sorgu dati den prijs fu telefoon nanga a prijs fu bel dati a saka. En u sorgu dati sma e kisi genoeg data, internet, ala sei pe den go nanga den Digicel telefoon. Fu gi wan idee, o furu sma, ibri dei wan sma e gebruik internet moro leki 2 yuru. So moro leki 2 yuru fu a dei sma e gebruik den telefoon en den de tapu internet. En dati na wan bigi sani. En Digicel e go doro fu sorgu dati a netwerk fi en kon betre moro en kon moro snel ibri yali. San na den sani san u kan taki fa nei, ini den 12 yali disi be de wan echt wan tranga momenti gi Digicel ini Sranan? Natuurlijk, te a no e go bun nanga a economie, dan a no e go bun nanga Digicel, want dan den sma no abi so furu moni fu bai beltegoed nanga fu bai den telefoon. Dus dati ben de wan moeilijk periode, maar toch, ondanks dati, toch den sma de kraka unu, den klanti fu unu. Dati u luku go na a sei fu na a busikondre, leki fa u e taki en, san Digicel de van plan moro fu tyari en breid uit, a internet, en go dati sei? Ya, u de van plan fu ala presi pe libisma e tan, drape u wani de. Dus u e luku pe a fanowdu de fu telefoon, fu internet. Want a no leki dati u wani dati den sma mus bel kon na foto fu taki nomo, ma wan sani de belangrijk. Pe internet de nanga pe telefoon de, drape ontwikkeling de. Want efu yu abi sma na busikondre san abi wan pikin business, den abi den telefoon fanowdu, den abi den internet fanowdu. En dati meki u wani lever wan bijdrage fu tyari a ontwikkeling kon ini a binnenland fu Sranan. Di dyonson de, dan wan bigi sani feni presi pe u be overhandig wan ticket, tu ticket go na wan dame. Fa a sani dati be feni presi? Wel, in augustus u be abi ete wan bigi promotie, en dati u du sama nanga KLM. En dati ben de dati wan sma be kan wini tu ticket fu go luku wan voetbalwedstrijd te in Spanje, in Europa. En i sabi, Srananman, den lobi den voetbal, en den lobi den Real Madrid of Barcelona. En altijd te yu e luku den social media comment, yu e luku tapu Facebook, yu e si den sma e feti, suma na Barcelona, suma na Real. En dati meki u ben organiseer so wan promotie en u breiti dati wan, ook na wan busikondre sma, mevrouw Dausa, wini den tu ticket. En dan tra yari, 1 maart 2020, mevrouw Dausa o go sama nanga wan sma fu Digicel o go na Spanje. Moi, unu fu Associé Media, we feliciteer Digicel nanga u bigi yari san u tapu en we wensi u succes na ini den moro fara ontwikkeling fu ini Sranan. Taki grantangi tu fu a okasi disi. So, enke fa we si, da u taampu anga wini misi di wini den tu ticket fu go na a se fu taa so kondee fu go luku na wedstrijd di o holi a ini maart. Fa a be de di yu yee taki i wini ticket fu go a taa kondee, misi? So, a fosi peesi mi e bali odi. A be de wan bun sani gi mi, a be de wan dyombo gi mi, a be de wan piisii gi mi. A dei de na mi go fu go pai fu wataa, ne mi kisi mi telefon, wan meisje fu Digicel bel mi. Mi á taki, anga mevrouw Dausa we taki, mi taki ya, anga a sama, a eigenaar san abi a telefon ya, mi taki ya. A taki so, mi abi wan sani fu taigi i, ma yu o sikeliki even. Mi taki san, kande mi wini wan telefon. Bika anga wan Nokia telefon mi de. Dus a kan taki a wan telefon mi wini. Ne a taki mi wani taigi i wan sani, ma i mu holi i ati fosi. Ne mi taki okei, no wan sama á de ape, mi holi mi ati, mi de anga mi telefon a mi yesi. Ne a taki eeye, mi wani taigi i taki i wini tu ticket fu go a Madrid. Mi taki oo, okei. Ne a taki efu i poi, da i kon direct a Digicel, da wo soi i fa i mu go moo fara. Ne mi dyombo a ini wan taxi, ne a taximan e luku mi anga a meisje di a telefon, want a mu leg mi uit pe mi mu go. A taximan e luku taki, mi taigi a taximan foto, rei mi go a foto. A taximan e bigin luku taki foto, sama na a frow ya e rei mi go a foto. Baka di mi saka a telefon, a taki dame, mi e rei, ma pe yu e go? Mi taki okei, rei mi go a Digicel. Di mi kon a Digicel, den teke a telefon fu mi a mi ana, den go luku mi ID card. Den taki okei, a yu werkelijk, i wini den tu ticket fu go a Madrid. A be de wan bun sani gi mi bika mi á verwacht en. Ma a ini a mun de anga den tu wiki de fosi Digicel bel mi, mi be de a ini wan hebi strei. Ma mi be e begi kai a Gadu. En Gadu meke wan pasi gi mi pe pasi á de. I si, so mi kon wini a ticket. Dus Gadu meke gebruik fu Digicel kon a mi, dus mi breiti anga dati. I de kaba kaba seeka seeka, ya yu o doo fu go, anga sama yu o teke mee, no? Mi de kaba kaba, dus a mi anga a vriend fu mi o go. Dus mi de kaba kaba. Kande i di i si de i abi wan bosikopu fu a momenti ya i sa du gi a gaantangi go na Digicel anga KLM. So, mi wani gi Digicel gaantangi anga KLM, bika efu na a lobi fu den di den be wani paati anga u, da so faa den á be o tyai en doo. Ma a ini a promotie fu den, Digicel anga KLM toch den e soi a lobi fu den a ini wi switi Saanan kondee. Dus mi wani gi Digicel anga KLM gaantangi. En fosi u tapu en de, na fa i be du na a opwaardering, na bel i e bel soipi? So, a ná bel mi bel soipi. Ma Digicel seefi poti en taki i sa yuu dala. Da mi be e yuu a dala, da te mi mu pai, da mi e pai tu. 50 Digicel, da a 30, a 20 kolu e koti teke, da 30 e tan. Dati wani taki da mi waardeer kaba pasa a 30 kolu di den be e taki. Dus sowan fasi. A kaita seefi, a lasiti wan di mi lai seefi, na belman AUB mi naki a man fu mi. Ne en a lai a dala a ini en telefon, ne a bai a 50 Digicel, ne a sende en gi mi. Ne di a sende en gi mi, ne mi waardeer en, so mi kon doo tapu a punten. Enke fa u si, da u doo ya baka kantoo na a minister fu wi fu RO. En eside dan konku fu taki, dan a doo a wi taki eside den be abi wan waka go na a se fu Stolmanseiland. En a ná en wawan be de, ma den be de anga wan hii delegatie. Maar wi, da u doo neen fu go go san a pisi de, abaa san a waka be e go, en san den fende fu tyai kon paati anga wi. Tapu a fosi presi mi e gi u tangi, TV Associé, taki u be meke a moiti anga a bangi anga wi. We bari ala den lukuman anga den arkiman owktu wan switi odi. Na so a de tuu, taki eside a gaan lanti be fende en fanowdu fu be go na Maseeilanti fu go taki anga a foluku. Den kabiten, ede kabiten, basiya, gaaman. A de so taki te i luku a ini den yali di pasa, anga den ten di pasa moo moo, da i si taki omen sowtu sani e pasa a ini den liba, moo moo na a pisi anda. Te u taki Maawina liba, go miti Lawa, go a opuse, pe we kai Aluku liba, dan somen sani e pasa di no moi. Ogiiman, ala sowtu sani e pasa. Na so president kai wi, en u taki taki, kon u taki a sai, a pisi kondee anda, na Saanan man e tan anda tu. En den sama, na den mu de frei, ya, a ini a pisi pe den e tan, en libi frei enke fa den be gwenti. Na so a kai minister fu RO, bika iseefi sabi minister fu RO, ne en mu tyai a taki fu a gaan lanti go miti busikondee. A minister fu Defensie, dati na mi collega Benschop, di suudati e kai nyondoo. Ma ook tu mi collega fu Justitie en Politie, dati na Masra Getrouw, di sikowtu e kai nyondoo. En ook tu a directeur fu Nationale Veiligheid, dati na Misi Feira. Ook tu DC Bado, di na DC fu Tapanahoni, a bestuursressort Tapanahoni, anga DC Malonti, boiti taki en na a deken fu den DC's, en ook tu na DC fu Pamaka. En yu e begrijp taki te i luku den sani di e pasa a ini a wooko pisi fu a gowtu, a liba e tyobo, fufuu e fufuu, den ná a toobi moo nownow de, lesipeki fu libi á de moo, opo tiki faya a sama tapu, den sama e dwengi fu mu taki a sani kiin. En wan kengi mu kon a ini a pisi de. Wi e de a Kaiso kaba, da masaa president be fende en fanowdu ook tu, taki efu yu o go wooko, suudati, sikowtu o go, kon u taki, gaan fasi a ini a liba, da i mu piki den sama ya, bika wan lanti de anda tu. A lanti fu busikondee mu sabi. A foluku fu busikondee mu sabi. Bika ná wan boo wan boo da den de ape, da den si somen sikowtu anga suudati anga gaan goni anga ala den sowtu sani de. En i sabi, te a Kaiso tu, da son pisi kande a o abi dwengi gi yuseefi di ná yu de na a se fu di a bani. Da u be fende en fanowdu fu go taki anga den lanti. Dus na dati na be a bosikopu di u be tyai go. Oké, moi. En di u go, san u anga den taki en san u fende, san a den sani di den taki den wani mu pasa na a se liba anda? We, te i luku, da kon u taki a fosi peesi den sama, den breiti, den gi u daa, na wan sani di den be e luku, en mi ya seefi e taki na wan sani di be pasa kaba. Ma ala fasi na wan dei wan sani e bigin. En fosi u taki, da den seefi piki u kaba. Taki den de kaba kaba fu gi a gaan lanti a pasi fu yeepi fu seeka a liba enke fa a be de baka. Den seefi á poi. Bika efu den seefi be poi, da den be o du en kaba. Den na ala dei den de anga a banowtu. Ala dei den de anga a dyombo. Ala dei den de anga a feele. En ná wan switi fasi fu libi. Da meke u taki, den de kaba kaba. En ala peesi pe den sa yeepi, bika yu enke a lanti wawan á poi du en. A yu anga den sama mu du en. En a deesi i be weki na a peesi, den sabi den o lolo, en den fuka fuka, na den o soi yu, den moo sabi en. En kon u taki, a wooko makandii de, u breiti anga en, wi enke gaan lanti di go, en u o luku fa den dei di e kon ya so, fa a sani de o wooko. Maar yu anga den taa minister u fiti kon na a wan kaba fu luku fa u o feti a se fu na veiligheid anda? Iya, dati de u e fika gi den sikowtu, suudati. A rol fu RO na taki yu e tyai a beleid, a vertaling. Dati wani taki fa a gaan lanti e pakisei, sowtu futu a o tiki, da yu anga den gaanman, den kapiten e wooko koosube, da yu anga den e taki fiti soi a pisi de. Ma kon u taki a ini a technisch pisi, da den pisi de na fu den collega fu mi fu sikowtu anga du fu suudati o seti a wooko de go boro fara. Ya. Maar u poti a wan yuu taki te enke sowan yuu, da u wani, enke fa i taki en, na yu e tyai go na den sama fu u a busikondee anda, den gi yu den collega fi yu, of kande u abi wan idee te anga o langa a pisi toli ya o realiseer na a se anda? Mi enke minister fu RO á sabi. Nee, u á sabi. Den o wooko, ma san, pe i yee u go piki den kaba, da a ná o langa so moo. Maar fu dei anga yuu, dati mi á sabi. Nee. Da fu na a pisi ya so da we gi gaantangi, maar na a se fu yu, na ministerie seefi, kande wan sani de di altijd i be taki, ei, nee, disi ya so u mu tyai en kon a fesi. Gongosa boto de ya kaba, dan kande i sa lolo en gi wi san a den next step fu na ministerie. Nownow, i sabi we du tyaipi sani. Wan fu den belangrijk sani na taki den ten di e kon ya so, u anga wan koniman fu bakaa kondee, wan consultant o kon. En eigenlijk a o kon gi wan hala, enke fa i sabi ala yali den district e gi wan districtsplan, districtsbegroting. Ai bigin na den hoorzitting. En i sabi wanlo sama e kaagi taki den e go a den kuutu, ma den nái si fa den sani di den e kon taki den fuka fu den, den nái los op. Dus unu taki meke u luku en, en anga a koniman ya so, da u wani tyai en, den fuka fu den sama, den kon miti a SDG, dati na den Sustainable Development Goals, dati wani taki den sani di goontapu wani kengi a ini den yali di e kon ya so, fu libisma sa libi moo frei, da fu u kan tyai en go na a pisi de, en we denki taki anga a fasi fu wooko de, u sa fende moo moni, bika na moni e seeka sani. U sa fende moo moni fu kan lusu den fuka fu den sama di den e taigi u bijna ala yali te a yuu doo fu den hoorzitting. A tweede gaan sani san u de bezig e du nownow, en i kan taki associeerde a ini di sani den e kai en wan primeur. Dus na a fosi leisi di mi o kon a doo anga a nyunsu ya, na taki u de bezig anga wan Sineisi investeerder fu tyai wan fasi kon fu kweki fisi a ini kooi. En sende go a bakaa kondee go seli. En u wani bigin na Da Brokopondo. U anga den papa go dape kaba go kuutu anga a foluku, bika nownow gaan lanti, ala sani san u e du, fosi i meke wan pampila, fosi i taki a pampila, i mu go taki anga a foluku. Efu a foluku á wani, yu á mu du en. Dus da u go, a abi pasa wan mun kaba, u go taki anga den papa, anga den mma, en den gi wi a pasi taki u sa go doo. Den u daai kon baka a foto, en nownow de a sani de e seeka. En a wan moi project, u o meke ala muiti fu a sa go doro, en na wan nyun koni ook tu di o tyai kon. En a moo belangrijk sani na taki moo enke 100 sama u e howpu fu fende wooko. Dus nownow de u e seeka den pampila, en nownow de den e meke den gaan kooi. Mi á koti, den sama na fu Brokopondo ofu sama fu foto ya tu? Nee, san u wani na Brokopondo, soso Brokopondo sama, na ape a wooko mu de. Den sa tyai wantu koniman fu den kon, ma mi e taki en altijd, a leti enke fa Suralco be kon. Di a be kon, a be kon anga 2000 Ameekan. A sabi efu den be doo 20 seefi. Ne den leli den sama fu wi fa i mu rei dozer, fa i mu du disi, fa i mu du dati. Ne den teke soso Saanan man a wooko. Du fu ya so na wan project di o pasa a ini a meer, i sabi taki a meer de ape, u kan taki u á e gebruik en fu taa sani. Dus wan pisi fu a meer u o poti den kooi voorlopig. En a bedoeling de ook tu taki den man e kai en wan processingfabriek. Dati wani taki te den fisi kon bigi kaba, puu den, kiin den, verpak den, en sende go a taa kondee. Dus na wan nyun sani, en a koni de, da u wani luku fu tyai en go na den taa liba tu, moro fara, ma natuurlijk a mu de, a wataa mu kiin. I sabi a peesi pe yu o go poti, efu a wan swampu ofu pe, ma a wataa mu kiin. Dus kande nownow ya a ini a situwasi di u de, en da mi e denki go na a se fu lawan anda, mi á denki den sowtu peesi di o man, ma den peesi san abi kiin wataa, u e denki den se fu Kotika, den se fu Boven Suriname, den se fu Matawai, den liba dati sei de redelijk krin, kwinti. Dan altijd i kan tyai sowan denki go dape tu. Ma i mu bigin a wan peesi, fi i leli en, fi i si en, da i kan tyai en go moro fara. Omdat te anga now, da u e si taki den koni de, dan u á e gebruik den furu. Terwijl i kan kweki a sani tu, leti enke fa wan sama sa kweki foo ofu kaw ofu agu, i sa kweki en tu, da i seli, a leti so i sa kweki fisi tu. Ya, dus dati na wan fu den moi project san u e suku fu naki puu fosi kaba fu a sidon periode ya. Ya, A se fu a maire, i go na a se anda, den e wooko gowtu fu u na a se anda, fa u si enke a pisi fu na toli fu a kwik, fa u o du a pisi de? Dus a masikapei di o kon, den meke studie kaba, en den ondoosuku a wataa. Dus fu a pisi toli de, a nái meke toobi, omdat tu sani pasa. Wan fu den, den koi a tapu den de, en a taa sani baka, na, dus te u taki tapu te anga 3 meter, namo ai saka go a ini a wataa. A taa sani baka, kwik na wan hebi metaal. Dus a moment san kwik go a ini wan peesi, ai saka go a ondoo. En saide meke ai kon na den taa fisi, dati wani taki na wan hii keten i abi, den man e kai den bodemvissen, den bodemvissen o nyan en, da wan taawan o nyan en baka fosi a gaanwan o nyan en, di wi enke libisma e nyan. Da ai kon a ini a keten fu wi. So, ma disi, te a de a ini a koi, den dati den nái kon a ini contact anga den di fu a meer. Dus dati meke a be de mogelijk fu kan du sowan project na a ini a meer. Ya, ya.